uqasha ojima ngo-6 kuyo to half 7. I-information yonke le lapha eskrinini. Masabe mntasa. Zenza nithiza ngaka. Ngibona phela ishiyo. Tsunami. Yo, ndazani. Hero dance. Ngikula naso. Ngikula into silo nje. Ngikula namo. Asishe ba. Ayya! Ayya! Ngajale vele papa. Shidlo pa. Zabasil. Zasil. Zasil. And then on Facebook at Philippi TV Official. And please like our page, okay? Yes. Kwisiqendu esipheleleyo sibone izehlo zasesilulu. Ngoku namhlanje ndifuna uqaphele ukuba ndiza kuvezela ubomi babantu basesilulu.
Ayimnandi. Siyaza kumani? Chomi yasesikolweni. Yo imnandi sana yo. Yafuna uya nami eWaterfront? Kuzoba mnandi sizithengela nempahla. Ya. Yebo, Sisipho, Pamela. Sanibetha ke lophula ezo glass. Xolo da Pamela. Taka Pamela sicela udlala. Ningayi ngapha ne. Nidlala apha eVranden. Yeah, nidlala apha eVranden. Enkosi. Urongo apha eSilulu. Konko. Jule. Ya, kudala. Andake umgibela kudala manje. Ngisabe ndingazi noba ngizofika ukhona. Awunabile nayo. Awugibela nini? Yo, bangesisipayi. Kaloku mandisebenza nange-weekend fundi. Yo. Yuko kwakunini ngela xesha elaphathi yala Sisipho Nkosi eSilulu. Okay. Khalisa. Somini ya. Khalisa yo ngokumandi. Esacela lezi. Okay. Ya fundi yo. Afundi uyaqotha qhapha phandle. Nilo lokuzela le derby fundi linde exesha le derby. Chiefs ne Pirates. Ya fundi. Efuna ngawutsho man. Umgqibeleni uzweni. Ngozi ngomngibelelo fundi. Oh, yo. Bangweso. Bake nafunda. Bangweso andithi ngamgqibela nini la. Nima lenyangipheleyo man. Ya, ngamgqibela lenyangipheleyo. Because umuntu akawafika pendlini xa ebolekile ansika imali ethikiti. Usayenza la nto ayidala ngamemali ethikiti udojana engathi. Yo wayiphucukile ntwana. Yo, hayi sokayohlala ilo ndiyo. Yo, abanye abantu abachange futhi. Yimani, awutsho la. Ingayenga kudini. Tolahliwe futhi ngumntana. Yo, fundi neindaba ziyafly sitolahliwe. Kaloku indawo incinci le ndawo fundi senze ukuthi uba incinci le ndawo wenza into apha ingefana mayibona. Hayi yakhawuleza zifikelela abantu. So anyway, ingayinto serious man. Fundi ngabantwana nje efuna sibaye afuna umuva nje amagazi abantu. Ngenzela izinto zakhona ezijonga Zabe man kupela ibhiya ezimbili. Okay. Yasikampa just ngokole bhetele mntana. Uthele. One bhiya waziyeke zibokole. Hayi unaye kule kusele endlini kaloku. Yaza lokho intwana ziyahlaba. Mana putsi. Yes. Bentele buza kukhona ngabana. Iyo. Deka mama. Hayi bona. Hayi bona ngulona. Oh, yasenji. Mama usenza ngosiyami. Oh, ngosiyami.
nje kwenze kantoni? Hayi mntazi. Mntakamama, akabihage wethu. Hayi bona. Bekumzofika amsuke banani. Hayi sifike namhlanje. Kuthenga kamfana mfazi buyaza kalokho kundifuna okundisokola. Mntakamama manje axolisa ukuthi yazi nje indaba yezifoni. Sometimes ingena ku-voice mail iqonda Nkosi yami. Manje ngithi kwabheka ngibethinana Nkosi yami. Azabibona. Yazi ntoni sasekhaya. Ngithomi yami apha sana ibest friend yami. Igama layo ngiqonda. Ifuna ukubona, ne? Ngisurprise. Ngicela ukubona. Makho please ne? Ondi. Ngiyana kamama ke lokhu ngicela ngayo. Ngicela ukufikile sasekhaya. Lo mntana ucela ngayo. Unjani? Sizakhona Shini? Unjani? Sizakhona kunjani? Hayi ndiyaphila nami mntana sami yewethu okubukhwela from last week na. Ngiyangile nyalo. Okay, ke siyabuya ukubona. Ngiyosonke sana ngiqondi kilo ne. Thomi yami best friend yami. Sinche gazi sinche. Konke singazi yabona oyimilo. Qondi ukliye ke lo ne. Ndaka mama lo udani cela ngayo. Nkosi yami yamona. Akamhle malakahle. Thunana. Sathandwa. Hayi wena masingene nendini manje sesebisebe sibandayo wa. Nobudini ngakumba nobudini. Sibalisele nabo hamba. Uthena sawa ngathi wendlela esikhona kwenza kantona. Abagisi now and kwenza kantona nabasele. Senjena ngona lo nto kwamafana. Kwenzela mntana sesilalini. Nomzimba ndiyamazi. Essent Clothing oprovide uniforms for icawe, imibutho kwakunye nezikolo. Sithembakele ke ngaphezulu kweminyaka emithathu ngokuthengisa nokudeliverisha kwindawo ebesendizibize ngaphezulu. U-Essent Clothing usoloko esemdlalweni kwizinto ezikwi-demand nokuba kukwesiphi na isikolo apha eMzantsi Afrika. Faka i-order yakho sikwenzele. Yiza ku-container number 11 e-container walk Philippi Village next to Philippi Shoprite. Uzokubona i-tracksuits, i-uniforms, amatayi, ijezi nezinye. Essent Clothing ufaka i-order sikwenzele. Eli libali lentwazana eyayiphelelwe lithemba. Eli likhaya lakho nawe. Sisters Abiding in Light and Truth welcomes every young girl who would like to make a change or difference in our communities. For more information, please contact the details on the screen. Ndivile loo nto iyandistresa. Iwesi uhleli yedwa kaphi ngibani? Ndithi ininzi nje into eyenzeka entlokweni yam ndithi ndawucinga ndiqonda uba nomntu onongena ngakhawuleza aphume within 5 minutes. Ndisoyika uxelela ulo mntana ukhayakazi uba nam ndiphelelwe ngumsebenzi. Ndiyazi uba mandiqale ngakumqela. Hayi ngixolele. Mdala ukhayakazi msho uza-understand. Ndake ndizame umxelela mandimxele ngoku phofu. Ndimxelela ngoku ndizophelelwa lixhala. Inobuphi khona? Ulapha phandle. Ulapha phandle. Ndimxele kwangoku umntu ngokuba ndimane ndizolisa nabusuku ndingayithethi. Xele mna umntana ayazi. Ayazi.
Mama ndiyozicingezela kuyo ngoku nje izibusele nangebhrem. Okay, good luck ne. Enkosi. Okay. Sakhetha amanga injani idrink? Yuwa mama enkosi sana bendisele 3 minutes galelele enkosi. Yeah. Oh. Kana nibusithini lo metro ball yakho? Oh yeah, in first week ka December mama xa abobhale exams and I'm hoping to get i-dress enhle maziphathe rent nevel. I'll be slaying mas. Ngibamkunzima. Eyazi zininzi kanjani izinto ezenzekayo lapha kuDisemba. Njengoba ndikhe ndakuxelela nawe usazi ba emsebenzini sizawuyekiswa. Izolo besidwe support esosigqibo siyayekiswa njalo. So kuzawuba nzima uyazi ndim ndedwa intsika kwekhaya ndijonge mnandi ngumama ndimntana. Zininzi neento ezenzekayo apha kuDisemba. No mama xa ingekho kaloku imali ayisiyongxaki ndise ndizamele. Mntana mandithanda ingekho imali. Andithandi xa uthetha njalo. Uyayazi uba ndiyawenza amadili ndidibanise lonke leyo. Ndiyawuyenza uba uphumelele nabantu abantwana namntwana. Okay, enkosi. Ibhedi yakho uba ibhedi yakhe ininzi into eyenzekayo. Wo, yazi ke mama bengafuni noyikhumbula because distress le nto kamakazi Amanda man. Yo uyandistress le nto yakho. Umakazi Amanda uyanxila sike singamboni iveki apha abuye xa ethandile then ngapha emaxhoseni umakhulu uyagula yenze esinye stress wathi umakhulu ke ngoku angasweleka pha emaxhoseni nakanamntu ohlala naye umakhulu pha. Shem mfuna ukuthethe naye ngokwakho mama nanjengasister wakhe because naxa ndathetha naye akazundimamela uzondixela uba ndingumntana. Yabo mhlawumbi ke wena ngakumamela nanjengasister wakho umdala. Lapha ke mama. Hayi, okay. Ungahlala Ngoqobo sorry. Awufuna uba amanzi idrinking. Right man. Usho? Right. Bengithe umngqusho ke apha ndiyanoba ndikuphakele na. So uthi nami right. Usho. Okay. I-TV mhlawumbi umculo. Andithandi ke sana. Just that. Was it about What? Ubuzalo. Nanyana manje ayibeka kanjani? Yakwangcimisa. Awuxolo. Bani ayibo bebanisa abantu singakwazi. Right, nongangixela ndiyifuni mina leyo gadi. Andiyifuni. Futhi mama mne-baby. Right, andiyikhathalelanga uba ndiyafuna. Pamela, kutheni ingayanga kumakhulweni? Akekho umakhulu. Yani kumakazi kaloku, umakazi wenu ngoba umama yenu uphangela ngosiphamela ne. Uzokwazi ukuhlala apha. Nedwa. Mama. Awufuni bethaya bayijusi ke.
No thanks. Okay, sizame noba ngamanzi-ke okanye nje coke. Hayi ngoba izinto right. Usho? Sure I'm right. Sithini sike wanje ngathi awukhululekanga nafana. Shama nikhulekanga sana. Ngikhululeka sengisitsho joka. Jabulela nayi ithuba yabona. Loba unike le chance. Bandizibonakalisa apha kuwe and mamela ngizaphatha kahle. Yeah, yonke into oyifunayo sakunika yonke senzenza kuphatha kahle uzakonwaba la mna. Yaqina. Kamu. Yaba mna into lele. Mali. Angifake imali, ayithathe same time. Yep. Imali isisenza ayenza mina. Ngibala ngomfazi ngokunjani? Hayi mfazi wami right akana next kodwa ke wena kuzafuneka uyenze phambi kwakhe senze ijunga bonakalisi yabo ibikhona into esidimanisayo thina yabo. Ne? Ngisitsho nje sikhuphe low profile sigcine pa low profile. Yep. Eqophela ba ifamily yami nefamily yakho si close so kuyonke if ibhaqile nizenza njani? Hayi cingi Mamela ke futhi bayibhaqile ke yabonakala nje eva meme kamani yakho ayo meme yami siyiwarela le nini please so warela ngithembe ulucana. Okay again kanti bali futhi next weekend dismiss in tourism so noma ngizidloko hayi ayongxaki le imali enhloko ayongxaki umuntu wami engimthandayo hayi 650 okay hayi hayibo hayi akungxaki ifuna abantu evekini hayi ayenza isort out akungxaki sayibetha sakulungisa. Kitchen and Hardware, we have lemonade, glass, townhouse, all at an affordable price. We also have original brands from me. We all like to use original brands, don't we? Yes, ma'am. How much are these? You can check on the prices. We also have great service. Hey, baby. Hey, baby. You're not too far from finishing. Almost done, baby. Almost done. Oh, this looks so nice. Thank you so much, but just wait until I'm done and then you're gonna see is how amazing this will look. I just got water for you. Thank you. Do your time to the kiss, baby. Come. Thank you. Okay. Hi, guys. Hi. How are you doing? Good and yourself? I'm good. So, guys, today we are here at the Mabalani family. They told us that they will be painting, so we just came by to check how the painting is going. Mr. Mabalani, tell us why you chose Philippi Kitchen and Hardware out of all the hardware around. I chose Philippi Kitchen and Hardware because they sell the best range of quality in their materials, and it's affordable. It's not far from where I stay. I don't have to use transport. I even bought the paint from them. Nice. We've heard it straight from the horse's mouth. So, Mr. Mabalani, tell us what's next? What's your next step from when you're done painting? When I'm done painting, I'll be doing varnishing on my windows and doors, and then I'll be finishing with the tiles. Wow. And I believe you bought all your materials from Hardware Kitchen. Exactly. So guys, we've heard it all that Philippi Kitchen and Hardware is the best hardware for your DIY experience. We showed you Mr. Mabalani's store, who has been a real customer to us for over a year. We also showed you a wide range of products that we have. If you need anything, you can come to us here at Philippi Kitchen and Hardware. The address is on your screen. Hope to see you soon here at Philippi Kitchen and Hardware for your own DIY experience. Bye!
Anyway, ngikhe ndidibana nomfana kezana. Anyway, sabe siqhuba le nto yethu ke, but then wachuza right girl over mna. Anyway, I will go through it. Anyway, wena siqhuba singabe sana. Hayi mantomi, angikoni manompaso grade 10 kwenyanga. Hayi buthi umuntu njani ngoku? Bene-stress esininzi ngoba engibhala manje. Santoni na utsho? Hayi manobesi. Manweni. Njani na? Siyaphila njani? Sisheshe. Okay, ngizofika khona. Okay. Kama yini kuleyo? Okay ke. Okay, njengoba endisatsho, kufanele ukuthi ubhetele uba uya kwa-grade 11. Mna lona ndizobe ndisamtshumpa ku-grade 8. No, hayi, ndizazi noma ndizalo. Hayi mani la, isinothuza. Senigrille. Right. Hayi mani, unona phika ngapha. Angisakubona lapha ekazi ngoku. Ngiyana la yakukhipha zikhina mfika ifuna la yofana nombo. Life from Nandi. No fools. Ay, wena. Like kimi tsele ngibona lekipho le chips la. Sikani lifaka le bayibhob la ngayikazi kanjika kakhona. Njalo ke wena. Asinayo i-five bob for wena. Asinayo tu. Zamela line up nine kanti. Ama nibe green la sizozibona ama la bentweni la. Bye. Yeah, bicheza. Masindona siphakele basathini alo. Obeyena mfowethu ngengena aba lo wamfuma ndambona ne. Sababa. Qolo lobusonda komnye. Qonqo. Yena. Shin molweni sisi. Noweke futhi. Kunjani kodwa? Phela kanjani? Asikhona nathi sisokhona mina. Ngiyaphila. Nguthando mina sisi. Okay. Hlala pha. Wala besululu. Kapha eZansi ko A. Usesi ngimama nikane nini? Ngimamntungwana. Mamntungwana. Okay, sisi wami bani kama? Ngilisa. Ngilisa. Okay, hama ndifuna lo mfana nobukhona na ndifuna usizo. Bethu uyokhangela ulothando lawo. Hayi makube mhlawumbe kanye siphosene ngendlela. Unoba. Ngiyaqala ubona umuntu omhle kanje ngawo apha kwalapha esilulu. Yebo baninzi kangaka. Ungumuntu wakhe bani? Futhi. Yo. Hayi besomile. Ayisizwe. Hayi kasithethe izinto. Nganami kasho bakanje. Uyilime endlini apha. Ngifuna ndiphazamisa izintwana lokho apha kwamamtshawo mandipha kwamamtshawo ndifole pha kodwa ayikho ndoda esanonga ngikhalisa ndisondele ngibonakala khawuphile lokuthi man asiphilile shomani khonto man befundile man somadumo nafundile thini good kasebesensehla man wangicela kuvuliyo hayi into enhle le kudala apha into enhle le hayi mani ngasanansi mangasalwazi baby nguthando manje lona ne kusiswa lapha ke lona gama lakhe ngilisa ba gama lakhe ngilisa fundi awasayithe hayi nzima kulesidulo hayi dayincoma manje ndifole pha kwamamtshawo manje ngisazama ithunyana apha la uzawukhaza mbuye nje ngoku ulile nje apha nje wena okay yo siswami satsho man yo ndiyaqonda uyafika lapha esilulu akunjani hayi andifiki afike okay siswami man yo hayi man njonga man ngamelisa man njengoba ngathi mhlawumbe banye takuphaphela okanye kwathini yabo ukuba ngiqala ukubona ama ndiyacela man torho man cela umphi inamba yakho torho man uzenza ntoni kunamba yakho man thina ngifuna nje ngibona nje la WhatsApp yabo andidlali WhatsApp hayi bo umuntu omhle kanje ngawo kanti WhatsApp hayi bo come on jonga man nomela maleni man jonga yabona mina nawe ujonga yabo so ama jonga ibuke man hayibo ubona into mfundo kusizwe ngibone jonga wena mama umuntu abantu abanje ngathi yabo abantu abakhulu yabo abantu abanesidima yabo so yabona kulesilulu aziyo yabo shita nje upholile so wena ngathi yabona thina soyithi
jonga afunda injongo asiqosana manje iklasi yakho lesizwe nayazi yabo otherwise umngani wami yabo sisela sonke yabo kodwa jonga manje ukutheni ufuna ukwenza lento ufuna yenza abufundini nginomntu omhle ndimnyekele nje hayibo ewe chomi yakho abufundini khona bakuthiwa ichomi yami ndiyeke ihagu ikhipudini akayibuke fundini loo nto leyo andicela nalisa makayenze fundini kayenze fundini efumana kusivu namba yakho mani ndibona fundini kayibuke maleyo ndicela kayenze mani ubhuti ngathi uzandika sapho otherwise we need to talk sibasagqela lapha sure so come and bapha kuye nepha kumamchawo but zakubamba manje ubonini uthina kanje Balekela RCS Gugulethu Athletics. Ndineminyaka emithathu balekela RCS Gugulethu Athletics. Udela ndiyamazi manje maze lapha ehlaleni sikhule sonke ungabasisi waziwa ngumuntu wonke because uyathanda uqhula. Qho xa ndivuka ekuseni ndiyobaleka besoloko engikhwazi sikuba ndizakujoyina ngenye imini nami. Igama lami nguWandisa Kula. Ezinye friends zami they call me Udela. Ngihlala lapha eGugulethu. I started gaining weight during pregnancy and then still yahlala after a pregnancy and yandenza ndifilishe
because yenzeka into yoba ayihli msinyane nale weight, so ndanayo le weight for a long time, so ndafilisha into yoba ndandifilisha awkward, not myself, ndingakwazi uparticipate kwizinto ne-friends zam, andikwazi mhlawumbi nothatha namafoto because andifilishi beautiful. So the two main things that cause people to be overweight are the way that they eat and also the lack of exercise. Especially elokishini, indlela esitya ngayo, into esityayo, like into esifana namagwinya, imingqusho, and then at the same time we don't burn those extra calories. Abantu bafike bahlale dudlu nje phansi, zizo ke ngoku ezi zinto that can cause overweight. And the thing is about being overweight is that ikwenza ubana uchaphazeleke kwi-diseases ezifana ne-high blood pressure, ne-glucose, ne-cholesterol. And according to the World Health Organization, those things are responsible for 60% of the deaths worldwide. So those things are very important. Zibalulekile kakhulu. And kule case kadela ke besibona into yokubana eyona into ebisa kakhulu is that ebenga exercise, and that's why it was very important for bana yena aqalise u-exercise. Into yojima neo-exercise ndandingayithatheli serious mna, kuba ndandingayiboni into enonceda, kuba thina abantu bamnyama mosi asingabantu wesapha elokishini asiyithatheli serious into enjalo, sizibona phaa ebelungwini. So ndandingayithatheli serious, but at some point ndandimane ndibona uZiyanda apha ejima ebaleka nabantu abaleka nabo, ndabona i-improvement phaa kuye. I-reasons mna into yoba mna yayindiscourage into ye-exercising into yoba ndathi one day ndizama uzenzela, ndizibalekela apha eNY4, and I got to be discouraged by some comments abantu abangobhuti bethu abazenzayo. Umuntu abesendifana comments badudla intombazana into ezinjalo, so I felt a bit discouraged, so ndayeka ngaloo mini. I was so happy when Della came to me to inquire about the club. So I explained to her and she joined the club. Now she's a full member of RCS Gugulethu Athletics. Udela ngoku beqala ujoin iclub uye wastrugglisha, but that was very normal because wonke umuntu obviously aqala uexercise kuba khona i-struggles. But the nice thing about it is that kule club le sikuyo RCS Books is that we give you a program le ufikeleleka kuyo. So sesaqala kancinci, after a few weeks wabe seyenza 10k yakhe yokuqala, and she did it in a very good time, in 1 hour 10 minutes, and now we are improver. She even did her first marathon. She lost a lot of weight and gained a lot of confidence. She even jogs around the community, which inspires others who are also overweight to start running and start taking their health seriously. So sendiye encourage nokubana nendlela atya ngayo ayichinje, because kubalulekile ezimbaleki as anyone phofu ubana atye right, and ngabana it's all about making small changes. So for umzekelo uba une-2 rand, instead of uthenga ichips, thenga ilantuka peanuts, good source of protein, thenga banana. It's a good thing, and I'm very impressed with her. She even motivates me sometimes, because sometimes she even wakes me up for a jog. I wake her up sometimes, but she's motivated. She's a full runner. I'm happy to call her a runner now. And futhi enkosi ke apha kuZiyanda ngondinika i-info enough uba mandibe kule meko ndikuyo ngoku. Wandijoyinisa apha kwi-RCS Books, banandla ngobabona mos apha estratweni bebaleka bebahle be-orange, so wandijoyinisa kuyo kuba ngokundiqalayo phaa kwi-RCS ndiqale ndiweyisha u-100 yakhumbula Ziyanda, then at this point ngoku ndiweyisha u-92. Ndiyakhumbula wawumkhulu nyhani futhi kodwa ngoku wehlile, and you've gained a lot of confidence back, and uyabonakala u-healthy. Ndiyavakala even neskin sam, i-running wethu, being active yenza ukwenza uba mawufikelele kwiinto ezininzi. So ndiyafuna nothi mostly thank you to RCS Books kuba
yi-club nyhani efikelelekayo ebantwini. It's a club of choice nyhani kuba you feel into yoba you're part of i-family, nikwi-struggle, there's groups ke i-stage nge-stage nifilisha uba nikwi-struggle esiyi-one, kuyamotiveyithwana. Siyadibana eGugulethu 49 ngoLwesibini nangoLwesine. Amaxesha ojima ngu-6 yotsho 6:30. I-information yonke ilapha eskrinini.